Isaac Bashevis Singer, Au tribunal de mon père, אין מיין טאטנ'ס בית דין שטוב. La dispense. De temps en temps, quelqu'un venait chez mon père lui demander sa signature pour une dispense des 100 rabbins. Il y a longtemps, Rabbi Gershom avait promulgué l'interdiction de la polygamie. Mais il pouvait y avoir des exceptions. Que doit faire un homme si sa femme est folle? On ne peut pas divorcer d'une folle. Et quel recours à celui dont la femme s'enfuit en Amérique et ne donne plus jamais de nouvelles? De telles choses arrivent. Le mari, dans un cas semblable, obtenait un certificat d'un rabbin au courant de ce qui s'était passé, et 100 autres rabbins devaient signer la dispense lui permettant de se marier une seconde fois. Les hommes riches n'allaient pas eux-mêmes voir les rabbins. Ils envoyaient des agents qui voyageaient de ville en ville en quête de signatures pour les maris abandonnés. Et il y avait des gens pour qui cela devenait un vrai gagne-pain. Mais cette fois-là, le mari vint lui-même. C'était un homme encore assez jeune, avec une barbe blonde, des lunettes à monture métallique, un petit chapeau et une cravate nouée sous son col. Il portait un cafetan court, ne lui arrivait pas tout à fait aux chevilles, et fendu dans le dos. Il avait l'air pieux et prospère à la fois. Ses bottines étaient bien cirées. Il sortit de sa poche une feuille où figuraient déjà les signatures d'à peu près 50 ou 60 rabbins et des sceaux aux formes différentes, des ronds, des carrés, des triangles, à l'encre bleue, noire, rouge ou verte. Et comme ces signatures étaient différentes les unes des autres, certains rabbins avaient calligraphié des petites lettres bien nettes. D'autres occupaient une ligne entière d'une écriture maladroite. Quelques-uns n'avaient mis que leur nom. D'autres ajoutaient celui de leur père et même de leur grand-père. Une au moins était absolument illisible. Les lettres désordonnées et sauvages semblaient s'accrocher les unes aux autres par des crochets, des queues et des pâtés. Une autre était ronde, ventrue. Elle exsudait un extraordinaire contentement de soi. Mon père étudia la feuille un long moment. Il connaissait personnellement certains des signataires ou alors il en avait entendu parler. Puis il entreprit de lire le document proprement dit. De temps en temps, il secouait la tête. Vraiment? Que le ciel ait pitié! Elle est folle! Et rusée en plus, quelle misère! Elle n'accepte pas le divorce? Elle vous a rendu très malheureux. Certainement, je vais vous donner ma signature. ההיתר ממאה רבנים. פון צייט צו צייט פלעגט קומען צום טאטן א איד וואס האט ארויסגענומען א היתר ממאה רבנים, ס'איז דא א חרם פון רבינו גרשם נישט חתונה צו האבן מיט צוויי ווייבער, אבער עס זענען פאראן אויסנאמען. וואס זאל טון א מאנסביל וואס דאס ווייב איז משוגע? קיין משוגענע קאן מען נישט גט'ן. און וואס זאל טון א מאן וואס דאס ווייב זיינס איז ערגעץ אוועק קיין אמעריקע און לאזט נישט פון זיך הערן? אזוינע זאכן האבן געטראפן. דער מאן פלעגט דאמאלס ארויסקריגן א כתב פון א רב וואס האט געקאנט דעם מצב, און 100 רבנים האבן זיך געמוזט אונטערשרייבן אויף דעם היתר אז דער מאן זאל מעגן נאכאמאל חתונה האבן. פארמעגליכע מאנסלייט זענען נישט געפארן אליין, נאר געשיקט שליחים, און עס זענען געווען אזוינע אידן וואס דאס איז געווען זייער פרנסה. ארומצופארן זאמלען חתימות פאר פארלאזענע מאנען. דאס מאל איז דער מאן אליין געקומען. ער איז געווען א יונגערמאן מיט א געלבלעך בערדל, מיט מעש גערעמטע ברילן, אין א קליין היטעלע און מיט א שניפסל אונטערן קעלנערל. די קאפאטע זיינע איז געווען א געהאקטע, מיט א שליץ פון הינטן, און נישט לאנג ביז די קנעכלען, נאר א קאפעלע פארקירצט. ער האט אויסגעזען חסידיש נגידיש און געטראגן א פאר געפוצטע שטיוועלעטן. ער האט ארויסגענומען א בויגן פאפיר וואו זענען שוין געווען וועלכע 50 אדער 60 רבנישע אונטערשריפטן און אויך סטעמפלען פון אלערליי פארמען, קיילעכיקע, פירעקיקע, דרייקאנטיקע, געדרוקטע מיט בלויען טוש, מיט שווארצן טוש, מיט רויטן טוש, מיט גרינעם טוש, און ווי פארשידן זענען געווען די חתימות. טייל רבנים האבן זיך געחתמעט מיט פיצעלעך אותיות'לעך, אנדערע האבן מיט זייערע אומגעלומפערטע אותיות פארנומען א גאנצע שורה. טייל האבן בלויז אונטערגעשריבן דעם אייגענעם נאמען, אנדערע האבן צוגעגעבן די נעמען פון זייערע טאטעס און אפילו זיידעס. ביי איינעם איז די חתימה געווען קאטשערעס און לאפעטעס, עפעס אזוינע ווילדע צעשויבערטע אותיות, און נאך יעדן אות האבן זיך נאכגעשלעפט שטעקנס, וויידלען, מעקן און קלעקן. אין איין חתימה זענען די אותיות געווען קיילעכיגע, בייכיגע, און ס'האט געהויכט פון זיי מיט א זעלבסטצופרידנקייט אזא, וואס מען קאן גאר מיט קיין ווערטער נישט איבערגעבן. דער טאטע האט לאנג געקוקט אויף די חתימות. טייל רבנים האט ער געקאנט, פון אנדערע האט ער געהערט, נאך א ווייל האט ער גענומען לייענען וואס דאס כתב. ער האט יעדעס מאל געטאן א שאקל מיטן קאפ. אזוי? לא עלינו משוגע? א מרשעת אויך? אווא! וויל זיך נישט גט'ן, הא? האט אייך נעבעך געפייניגט? נו, כ'על געבן מיין חתימה. Il signa. Le jeune homme tira de sa poche un morceau de buvard et sécha l'encre soigneusement. Rabbin, vous ne pouvez pas imaginer ce que j'ai souffert à cause de cette femme maudite, dit-il. Tout est écrit là. Il n'y en a pas le millième. Non, je l'imagine. Avez-vous jamais entendu parler d'une femme qui, le soir du Seder, casse toute la vaisselle et renverse la soupe aux boulettes dans le lit? Vraiment? Elle est folle de toute évidence, pauvre âme, dit mon père. Oui, dit le jeune homme après un instant de réflexion. Mais elle est encore plus méchante que folle. J'ai toujours su qu'il existe des gens mal intentionnés, mais une telle vipère dépasse réellement les limites de la normale. Cela a commencé dès le début de nos fiançailles. Son père m'a invité, comme c'est la coutume, et nous avons eu ainsi la possibilité d'apprendre à nous connaître. Nous vivons après tout une époque moderne. Les jeunes aujourd'hui veulent avoir le droit de se parler, de discuter ensemble. Sa mère y tenait d'ailleurs beaucoup. Cela ne plaisait pas trop à ma famille, car mon père est un érudit, un disciple du rabbi d'Alexander. Mais nous avons fait comme le désiraient ses parents. Elle m'a entraîné dans sa chambre et a commencé à me dire des choses, mais sur quel ton? Elle se moquait de moi, et je ne savais tout simplement pas comment lui répondre. Et ses parents attendaient derrière la porte. Moi j'ai pensé qu'il ne sortirait rien de bon de cette affaire. Si j'en avais parlé à mon père, il aurait immédiatement déchiré le contrat de fiançailles. Mais je me suis dit, tout cela n'a pas trop d'importance. Elle est sous l'influence des idées à la mode, rien de plus. Qu'est-ce que j'en savais? Le marieur a essayé d'arranger les choses, de verser de l'huile dans les rouages. Ce n'est pas grave, ne vous inquiétez pas. און דער טאטע האט אונטערגעשריבן זיין נאמען. דער יונגערמאן האט ארויסגענומען פון קעשענע א שטיקל לעש-פאפיר און מיט געניטשאפט אפגעקלעקט די חתימה. וואס ווייסט איר מורה הוראה וואס יעך בין אלץ אויסגעשטאנען פון דער דאזיגער ארורה, האט ער א זאג געטאן. נו, עס שטייט דאך אין כתב. אין כתב שטייט נישט קיין טויזנט חלק. נו, אוואדע. איר'ט שוין אמאל געהערט אז א אידישע טאכטער זאל ביי דער סדר נאכט צעברעכן ס'גאנצע געפעס און אריינגיסן די קניידלעך אין בעט אריין? אזוי? אויב אזוי איז זי דאך טאקע לא עלינו משוגע, האט דער טאטע געזאגט. משוגע איז זי! האט דער יונגערמאן געזאגט נאך אן איבערטראכטעניש, אבער נאך מער ווי משוגע איז זי א רשע. איך האב געוואוסט אז זענען דא רשעים, נאר אזא כלב'טע איז גאר חוץ לדרך הטבע. ס'האט זיך אנגעהויבן ווען איך בין נאך געווען א חתן, דער מחותן האט מיך פארבעטן, ווי ס'איז דער שטייגער, און מיר האבן געהאט א זעכץ. ס'איז דאך היינטיגע צייטן, מען וויל זיך אנקוקן, רעדן א ווארט. די מוטער אירע, די שוויגער, האט זיך איינגעשפארט. ס'האט אפילו נישט געפאסט, ווייל מיין פאטער איז א למדן, א טיש זיצער אין אלכסנדר. אבער מ'האט זי נאכגעגעבן. מען פירט מיך אריין צו איר אין שטיבל, און זי נעמט רעדן צו מיר עפעס מיט אזא רוגזה און מאכט אויס מיר חוזק. כ'האב איר נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. אינדרויסן זענען געשטאנען די מחותנים, סיי ווי, איך האב געמיינט ס'איז אויס שידוך. ווען איך וואלט דערציילט מיין טאטעשי וואלט ער גלייך צעריסן די תנאים. אבער איך האב געקלערט, ווער ווייסט, זי איז אביסל א היינט וועלטישע, וואס האב איך געוואוסט? דער שדכן האט אלץ פארריבן, פארגלעט, אזוי און אזוי. On aurait dû lui couper les cheveux avant le mariage, mais elle n'a pas voulu. Ma chère mère est fille de rabbin. Elle n'osait plus se montrer après cela. Ma belle-mère s'est excusée et a promis qu'on lui raserait la tête le lendemain de la cérémonie. Et pendant que nous prenions le bol de bouillon doré du repas de noces, elle riait et se moquait de tout le monde. Plus tard, elle... Il me lança un regard. Faites-le sortir. Quitte la pièce, m'ordonna mon père. Je m'en allai lentement, à très petits pas. Une fois dehors, je laissai la porte légèrement entr'ouverte et restai là, dressant l'oreille. Mais le jeune homme devait se douter que j'écoutais, car il se mit à parler tout bas. J'entendis mon père s'exclamer. Que la miséricorde du ciel soit sur nous, c'est épouvantable. Attendez, ce n'est pas tout. Et il recommença à marmonner. Je n'entendais qu'une sorte de murmure plaintif. Mon père toussa, se moucha. Non, non, interrompit-il, c'est assez, cela suffit. Tout est vrai jusqu'au moindre mot. Même dans ce cas, on ne doit pas souiller ses oreilles. Mais vous n'avez encore rien entendu. Je poussai la porte. Papa, je peux revenir? Oui, mais n'écoute pas. Ce n'est pas pour un enfant. Prends un livre et étudie. פאר דער חתונה האט מען איר געזאלט אפגאלן די האר, האט זי זיך נישט געלאזט. מיין מאמעשי איז א רבנישע טאכטער, ס'פנים איז איר געווארן פארפאטשט. די מחותנת'טע האט געזאגט א תירוץ באשר יקוש מ'עט זי אפגאלן מארגן. ביי דער גילדענער יויך איז זי געזעסן און געמאכט ליצנות. שפעטער האט זי, דער יונגערמאן האט מיטאמאל געטאן א קוק אויף מיר, זאל ער ארויסגיין, האט ער געזאגט. גיי ארויס! האט דער טאטע מיר באפוילן. כ'האב גענומען מאכן קליינע טריטעלעך, כ'בין ארויס און געלאזט די טיר אביסל אפן. כ'בין געבליבן שטיין מיט אנגעשפיצטע אויערן. אבער דער יונגערמאן האט אפנים מיך חושד געווען אז איך הער זיך אונטער. ער האט גענומען רעדן מיט א מורמלעניש, א ברומעניש. כ'האב געהערט ווי דער טאטע רופט אויס, פע, רחמנא ליצלן, ר'עט באלד הערן ווייטער. ווידער האט דער יונגערמאן גענומען שושקען, ברומען, עס איז דערגאנגען צו מיר א סארט וויינענדיג זשומעניש. דער טאטע האט גענומען הוסטן און שנייצן די נאז אין דער פאטשיילע. נו, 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 האט ער געטענה'ט, גענוג! ס'איז דער אמת, מען טאר נישט מטמא זיין די אויערן. ר'האט נאך גארנישט געהערט. איך האב צוריק געעפנט די טיר. טאטעשי, כ'קען שוין אריינגיין? נו, אבער הער דיך נישט צו, ס'איז נישט פאר קיין אינגל. נעם א ספר. Je m'emparai d'un livre et entendis le jeune homme dire: J'aurais voulu m'enfuir, mais j'avais honte. On se marie, on a fait des dépenses. Mon cher père s'était endetté pour moi, et puis c'est fini. Que puis-je vous dire? Je souffrais. Qui sait, me dis-je, ce n'est peut-être qu'une folie temporaire, cela passera. Mais très vite, elle s'en est prise à moi. Elle s'est montrée sous son vrai jour, comme on dit. En réalité, elle ne dormait jamais. Toute la nuit, elle restait assise dans son lit à blasphémer et déverser de la poix et des flammes. Elle insultait ses propres parents. Si je vous répétais seulement le millième de ce qu'elle disait, vous seriez choqués, stupéfaits. Elle en voulait au monde entier. Tout le monde la maltraitait. Elle inventait des choses qui n'existaient pas, puis sanglotait amèrement. Elle inondait le lit de ses larmes. Mais plus que tout, elle se plaignait de moi. Et pourquoi le faisait-elle? Nous venions à peine de nous marier, j'étais aussi innocent qu'un agneau. Mais un démon était en elle. Plus tard, elle m'a avoué qu'elle avait été amoureuse d'un autre homme. Amoureuse? Oui, c'était un cordonnier qui avait dû partir à l'armée. J'ai su après qu'il ne voulait pas d'elle. D'ailleurs, comment aurait-elle seulement regardé un simple cordonnier? Son père est un membre respecté de la communauté, même si c'est un misanthrope qui a un affreux caractère. En fait, toute sa famille a un mauvais caractère. Quand ils sont en colère, ces gens-là pourraient vous arracher un membre après l'autre. On raconte qu'une fois mon beau-père est entré en rage parce qu'un Shabbat, on l'a appelé pour soulever le rouleau de la Torah devant la congrégation, alors qu'il s'attendait à un honneur plus grand. Il a pris le rouleau et l'a jeté par terre. Après quoi, il a dû jeûner 40 jours en guise de pénitence. Je ne crois pas vraiment que cette histoire soit vraie, mais avec des gens comme cela, tout est possible. Ma belle-mère battait ses filles, les sœurs de ma femme, avec une massue en bois. Le vendredi soir, si mon beau-père ne trouvait pas le poisson à son goût, il quittait la table au beau milieu du repas et allait se coucher. Inutile de vous dire que je m'étais mis dans un drôle de gâchis. כ'האב גענומען א ספר און איך האב געהערט ווי דער יונגערמאן זאגט. כ'האב געוואלט אנטלויפן אבער איך האב מיך געשעמט. מען האט חתונה, מען מאכט הוצאות, דער טאטעשי האט זיך פארשולדיגט און דא שוין אויס. בקיצור כ'האב געליטן. ווער ווייסט, אפשר איז דאס עפעס א משוגעת'ל וואס גייט איבער, אבער באלד האט זי זיך צו מיר גענומען, ארויסגעוויזן ווי מ'זאגט ס'חזר פיסל. זי איז ממש נישט געשלאפן, געזעסן א גאנצע נאכט אין בעט און געשאטן מיט פעך און שוועבל, על השם ועל משיחה, זי האט מבזה געווען די אייגענע טאטע מאמע. ווען כ'קען אייך איבערדערציילן א טויזנט חלק וואלט איר געווארן נבהל ונשתומם, זי האט נאר צו אלעמען געהאט טענות, יעדער איינער האט איר געטאן אן עוולה, זיך אויסגעטראכט עפעס אזוי שקרים שלא היה ושלא נברא, נישט געשטויגן נישט געפלויגן, און געוויינט בדמעות שליש. ממש דאס געלעגער נאס געמאכט מיט די טרערן, דער עיקר האט זי געהאט פרעטענזיעס צו מיר. וואס איז דא שייך פרעטענזיעס וויבאלד מיר'ן ערשט נארוואס חתונה געהאט און איך ווייס נישט פון קיין פתרון און קיין חלום. אבער ס'איז אין איר געזעסן א קליפה. שפעטער האט זי מיר אליין מודה געווען אז זי האט געפירט א ליבע. א ליבע? ער איז געווען א געגריוועטער שוסטער און ער איז אוועק צו די זעלנער. כ'האב נאר געהערט אז ער האט זי נישט געוואלט, ער איז גאר געווארן א חתן מיט אן אנדערער. ווי קומט זי צו א געגריוועטן שוסטער? דער שווער איז א בעלעבאטישער איד, כאטש א מרוק און א כעסן. די גאנצע משפחה זענען אלע כעסנים. אז זיי ווערן בייז קענען זיי עמעצן אויף שטיקער צערייסן. מען האט געזאגט אויפן שווער אז ער איז אמאל אריינגעפאלן אין דער יוכע פארוואס מען האט אים געגעבן הגבהה. האט ער א ווארף געטאן דאס ספר אויף דער ערד און געמוזט פאסטן 40 טעג. כ'גלויב מיר עפעס נישט, נאר אויף זיי איז אלץ צו גלויבן. די שוויגער האט געשלאגן די מיידלעך, מיינע שוועגערינס, מיט א שייטל האלץ. יעדע נאכט זענען געווען אין שטוב קולות, געוואלדן. פרייטאג צו נאכטס, אז דער שווער זענען נישט געפעלן די פיש, איז ער אוועק שלאפן אינמיטן דער סעודה. פרעגט נישט, כ'בין גוט אריינגעפאלן. Au moins maintenant vous en serez débarrassé. Débarrassé, dites-vous. C'est un miracle que je ne sois pas tombé malade. D'abord, elle voulait que je me rase la barbe, puis elle a voulu partir pour l'Amérique. Le cordonnier y était et elle le regrettait probablement. Je lui disais, sois raisonnable. Tout doit être fait raisonnablement. Mais comment raisonner avec une folle? Ma chère mère a compris ce qui se passait et a commencé à exiger que je divorce. Mais cela n'a pas plu à ma femme. Pourquoi accepterais-je de divorcer? Pour que tu en épouses une autre? Tu resteras là où tu es. En ce qui me concerne, tu peux lécher la poussière. Voilà ce qu'elle m'a dit. Il fallait s'y attendre. Sa famille vient de quelque part en Lituanie, où le diable sait tout. Ma belle-mère est d'origine polonaise, mais du côté de son père, ils sont de Mezeritch. J'ai dit à ma femme: Pourquoi me tortures-tu? Après une nuit sans sommeil, je ne voyais même plus ce qui se passait autour de moi le lendemain matin. Quand je voulais faire mes ablutions, je remplissais la cuvette d'eau par erreur. Et elle ne se souciait que de ses planchers, il fallait qu'ils soient polis comme du cristal. C'était dangereux de marcher dessus, tellement elle les frottait. Qu'est-ce que c'est que cette ville, de toute façon? Les gens y avaient tous mauvais caractère. Tout le monde y disait du mal de tout le monde. Les jeunes m'ont cherché querelle et je n'arrivais pas à comprendre pourquoi. Ils voulaient que je quitte le rabbi d'Alexander pour celui de Borissov. Mais je ne suis pas un Borissov. En réalité, ils ne cherchaient qu'à me faire des ennuis. Au début, mon beau-père a pris mon parti. Mais bientôt, il a rejoint les autres. נו, אבי איר זענט פטור. פטור, הא? איך בין נישט קראנק געווארן, בין איך שטארקער פון אייזן. דא האט זי געוואלט איך זאל מיר אפשערן די בארד, און דא האט זי גענומען טענה'ן מיר זאלן אוועק קיין אמעריקע. דער געגריוועטער שוסטער איז אוועק אהין, און זי'ט אוודאי נאך אים געבענקט. כ'זאג צו איר, ס'מוז דאך זיין א תכלית, יעדע זאך האט דאך א צוועק. נאר גיי רעד צו א מטורפת. מיין מאמעשי האט זיך דערוואוסט און זיך גענומען אריינלייגן אין א גט, אבער דאס האט איר אויך נישט געשמעקט. צו וואס זאגט זי זאל איך דיך גט'ן? זאלסט חתונה האבן מיט אן אנדערער? דו ליג איינגעלייגט, עס ביי מיר די ערד. אט בזה הלשון האט זי גערעדט. זיי שטאמען גאר ערגעץ פון ליטוואקעס, אדער דער שווארץ יאר ווייסט זי. די שוויגער איז א גרויס פוילישע, נאר פון שווער'ס זייט קומען זיי גאר פון מעזריטש. כ'זאג צו איר, וואס פייניגסטו מיך אומזיסט און נישט? אז כ'בין נישט געשלאפן א גאנצע נאכט, האב איך אינדערפרי נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט מיר. כ'האב מיר געוואלט וואשן נעגל וואסער, האב יעך אויסגעגאסן די שיסל. זי'ט זיך נאר געשפיגלט אין דער פאדלאגע. ס'איז געווען א סכנה צו גיין, ווייל מ'האט זיך געקענט אויסגליטשן. וואס איז דאס פאר א שטעטל? אלע זענען דארט כעסנים, נאר מען בארעדט, נאר מען וויל מאכן פון יענעם אש און בלאטע. די יונגעלייט האבן פארפירט מיט מיר א מחלוקת, כ'ווייס נישט פארוואס און פארווען. מען האט מיך געוואלט אוועקנעמען פון אלכסנדר און מיך אוועקשלעפן צום פאריסאווער, כ'בין אבער נישט קיין פאריסאווער חסיד. סיי ווי, מ'האט נאר זיך געזוכט צו טשעפען. דער שווער איז אין אנהויב געווען אויף מיין צד, נאר באלד איז ער אויך אריבער צו זיי. J'étais devenu un étranger et voilà que je me trouvais au centre d'une chaude dispute. J'avais envie de rentrer chez moi, mais on a dit au voiturier de ne pas accepter de m'emmener. Chaque fois que j'allais le trouver, il inventait une nouvelle excuse. Trop de voyageurs ce jour-là, ceci, cela, des bêtises. Mon beau-père, qu'il me pardonne de m'exprimer librement, est un tyran qui s'entend avec tous les voyous de l'endroit. Les gens ont peur de lui parce qu'en plus, il est ami avec les fonctionnaires des douanes. Et sa femme est tellement amère, du fiel à l'état pur. Il refusait presque de me nourrir. J'ai même envisagé de rentrer à pied, mais ils m'ont caché mes vêtements. Peut-être ne me croyez-vous pas. Pourquoi ne vous croirais-je pas? Il y a des gens méchants en ce monde. Méchants, dites-vous? Satan en personne. Et ils parlaient entre eux un langage si bizarre que j'avais envie de rire et de pleurer à la fois. Un instant, ils étaient sur le point d'en venir aux coups, prêts à s'entretuer. Et la minute d'après, ils se mettaient à rire comme s'il s'agissait d'une grande farce. Et puis éclate un nouveau feu d'artifice, comme si on était au théâtre. Entre-temps, le rabbin nommé par le gouvernement avait quitté la ville et mon beau-père voulait que je prenne sa place. C'est, je vous l'ai dit, un homme important de la communauté et l'ami de tous les officiels. Mais il fallait que je passe un examen. Aussi on m'a dit, étudie le russe. L'idée ne me plaisait pas trop, mais enfin, bon, il existe des petites brochures, celle de Neymanovitch. J'abrège, pour vous expliquer que j'ai vite compris que ce n'était pas pour moi. Et je leur ai dit. Alors la tempête a éclaté. Elle s'est mise à me battre, tout simplement à me taper dessus sans merci. Elle me jetait à la tête tout ce qui lui tombait sous la main, des pots, des plats. Elle a même déchiré mon châle de prière. Je voulais m'enfuir, mais tout comme elle sait faire souffrir quelqu'un, elle sait aussi se montrer douce et gentille. Pourquoi te conduire comme un sot? Tu ne comprends pas la plaisanterie? Et toute la famille fondait de gentillesse comme beurre au soleil. Bon, je suis devenu l'un des leurs. Mon beau-père veut même me prendre dans son affaire. Une semaine passe, et les nuages reviennent. Elle me bat, elle m'insulte, ses petites sœurs m'injurient et me griffent comme des bêtes sauvages. Je lui demande, mais qu'est-ce que j'ai fait? Autant vouloir parler à une louve. J'abrège encore. Mon cher père est venu et a dit, cette pâte-là ne lèvera jamais. Nous les avons sommés de comparaître devant le rabbin, mais ils ne se sont pas présentés. On m'a raconté qu'ils avaient payé des voyous pour m'attaquer. Dieu m'en préserve, j'aurais pu être tué. כ'בין א פרעמדער אין א שטעטל און דא ברענט א פייער פון מחלוקת, כ'האב געוואלט פארן אהיים, האבן זיי אנגערעדט דעם בעל עגלה ער זאל מיך נישט נעמען, יעדעס מאל וואס איך בין געקומען האט ער געהאט אן אנדער תירוץ, צופיל פאסאזשירן, ב מ יוקיש פייוויש, דער שווער, ער זאל עס מיר מוחל זיין, איז א שטיף תקיף, אויסגעקאכט מיט אלע פראסטאקעס. מ'האט פאר אים מורא אויך, ווייל ער איז א כל ולך מיטן אקציזניק. די שוויגער ווידער איז א ביטער מענטש, גאל. מ'האט מיר פשוט פשט נישט געגעבן קיין עסן, כ'האב שוין געוואלט אוועק צו פוס, האט מען מיר באהאלטן די מלבושים. איר גלויבט נישט מסתמא? פארוואס זאל איך נישט גלויבן? זענען דא רשעים. וואס הייסט רשעים? די סטרא אחרא. צווישן זיך האבן זיי גערעדט מיט אזא לשון אז ס'האט זיך געגלוסט צו וויינען און צו לאכן. אט קריגן זיי זיך סכנות נפשות און מ'האלט ביי קלעפ. מיטאמאל נעמען זיי לאכן ס'גרעסטע געלעכטער און ס'ווערט א חוכא וטלולא. דערנאך ווערט ווידער פייער, עפעס טאקע אזוי ווי אין טעאטער. דערווייל איז אוועק פון שטעטל דער קאזיאנער רב, און מיין שווער איז צוגעשטאנען כ'זאל ווערן אויף זיין ארט, ער איז דארט א תקיף ביי א קהל און חבר'ט זיך מיט נאטשאלניקעס, ס'טייטש מ'דארף דאך אפגעבן עקזאמען, זאגן זיי, לערן דיך רוסיש, כ'האב באלד נישט געהאט קיין חשק דערצו, אבער זענען דא אזוינע העפטלעך, ניימאנאוויטש'ס ביכלעך, בקיצר, כ'האב געזען ס'טויג נישט, און כ'האב זיי געזאגט אז ס'איז נישט פאר מיר. דא איז געווארן א גיהנום, זי האט מיך גענומען שלאגן, פשוט פשט, שלאגן מכות רצח. זי האט געווארפן טעפ, טעלער, וואָס איז איר געקומען אונטער דער האַנט? זי האָט מיר צעריסן דעם טלית אויך. כ'האָב שוין געוואָלט אַנטלויפֿן, נאָר אַזוי ווי זי האָט געקאָנט פּייניקן, אַזוי איז זי מיט אַ מאָל געוואָרן עפּעס ווי צוגעלאָזן, וואָס מאַכסטו דיך נאַריש, פֿאַרשטייסט נישט קיין ווערטל? און די גאַנצע משפּחה ווערט, ווי מע זאָגט, ווייך ווי פּוטער. שוין, איך בין שוין זייערס א מענטש. דער שווער האט מיך שוין אפילו געזאלט ארייננעמען אין מסחר. ס'גייט נישט אוועק א וואך, אהא, ס'איז ווידער חושך. זי שלאגט, זי זידלט מיט דער בלאטע צוגלייך, און די שוועסטערלעך אירע זידלען און שנידלען און באפאלן מיך ווי די חיות רעות. איך פרעג, וואס האב איך געטון? נאר גיי רעד צו וועלף. בקיצור דער טאטעשי איז געקומען און ער זאגט פון דעם טייג וועט קיין ברויט נישט זיין. מירן זיי גערופן לדין. אבער זיי גייען נישט צו קיין דין תורה, מען האט מיר גענומען אפטראגן אז זיי וועלן אויף מיר אנשטעלן קצבים און מען וועט מיך חלילה אומברענגען. Comment tout vous dire? J'ai souffert de la sorte pendant 4 ans et chaque jour je connaissais les tortures d'un damné en enfer. Comment j'ai survécu, je ne le comprends pas moi-même. Le cœur de quelqu'un de plus fort n'y aurait pas résisté. 50 fois elle a accepté de divorcer. Mais quand il s'est agi de le faire, il n'y avait plus personne. Le rabbin lui-même a peur d'eux. Il n'hésiterait pas à retirer le pain de la bouche d'un homme. Et quand ils en veulent à quelqu'un, sa vie devient amère comme du fiel. Ils ne sont pas seulement des canailles, mais des canailles dangereuses. Mon père s'épongea le front avec son mouchoir. Dieu merci, vous avez réussi à échapper à leur piège. Maintenant, il y a des gens qui essayent de rétablir la paix entre nous. La paix? Après ce qui s'est passé? Quel sens cela a-t-il? Un certain sens tout de même. Mais vous voyagez depuis longtemps. Comment savent-ils où vous êtes? Je suis rentré chez moi pour les fêtes. Vos parents habitent la même ville? Pas loin. Mais à quoi cela servirait-il? Il n'y a pas de paix, dit le Seigneur, parmi les méchants. On ne peut pas faire la paix avec des scélérats. Naturellement pas. Mais les gens aiment toujours se mêler des choses. On m'envoie des messagers. Maintenant, elle prétend que tout était la faute de sa mère. Mon père ne répondit pas. Le jeune homme aussi resta silencieux. Il ôta ses lunettes et les essuya avec un mouchoir sale, puis il plissa le front et demanda: Si, d'une manière ou d'une autre, nous arrivions à une sorte d'accord, finalement, aurions-nous besoin de repasser par toute la cérémonie du mariage? Quoi? Mais pourquoi? La dispense n'annule pas votre mariage. En attendant, je veux tout de même réunir toutes les signatures nécessaires. Et le jeune homme recommença à marmonner tout bas. On aurait dit qu'il pleurait et chantait à la fois. ווי קאן מען דאס גאר דערציילן? כ'האב מיך אזוי אפגעמאטערט 4 יאר און יעדער טאג איז ממש געווען חיבוט הקבר, ווי אזוי כ'האב עס אויסגעהאלטן פארשטיי איך נישט, ביים גרעסטן גיבור וואלט ס'הארץ געפלאצט, 50 מאל איז זי באשטאנען אויפן גט, אבער אז מ'האט געהאלטן דערביי איז געווארן גארנישט, דער רב האט אויך פאר זיי מורא, זיי קאנען ברענגען יענעם עד כיכר לחם, אז זיי פארלייגן זיך אויף עמעצן איז ביטער ווי גאל, זענען נישט גלאט אזוי רשעים נאר משוגענע רשעים. דער טאטע האט אפגעווישט דעם שטערן מיט דער פאטשיילע. געלויבט השם יתברך וואס איר זענט ניצל געווארן פון זייערע הענט. מ'לייגט זיך גאר אריין אין שלום. אין שלום? איצט? וואס איז שייך שלום? ס'איז שייך. איר זענט דאך אויפן וועג, ווי קאנען זיי וויסן וואו איר זענט? כ'בין אהיים געפארן אויף יום טוב. ס'איז דען אין דער אייגענער שטאט? ס'איז דערנעבן. ס'שטייט, אין שלום אמר ה' לרשעים, מיט רשעים מאכט מען נישט קיין שלום. אוודאי נישט, אבער מענטשן לייגן זיך אריין, זיי שיקן אונטער שליחים, זי טענה'ט אז שולדיג איז די מוטער. דער טאטע האט מער גארנישט געענטפערט, דער יונגערמאן איז געווארן פארשוויגן, ער האט אראפגענומען די שפאקולן און גענומען זיי פוצן מיט א קויטיג טיכעלע, ער האט א קנעטש געטאן דעם שטערן און זיך אנגערופן, למשל א שטייגער ווען ס'ווערט שלום וואלט מען געדארפט נאכאמאל שטעלן א חופה? הא? פארוואס? דער היתר איז נישט מבטל די קידושין. דערווייל וויל איך האבן אלע חתימות. און דער יונגערמאן האט גענומען אונטערברומען מיט אזא סארט ברומעניש וואס איז האלב געזאנג און האלב געוויין. Vous venez d'entendre une émission originale de Radio Yiddish pour tous. Seule radio au monde à diffuser la culture yiddish 24 heures sur 24, Radio Yiddish pour tous fonctionne grâce au seul soutien financier des membres et donateurs de Yiddish pour tous. Vous pouvez vous aussi apporter votre contribution à la diffusion de notre culture. Pour cela, rendez-vous sur notre site www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous en un seul mot, .org.